Governu liuhusi Ministériu Defeza entrega armas tipu tolu ba instituisaun FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL. Serimónia entrega armas ne'e realiza iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili, sesta-feira, loron 24 fulan Janeiru, tinan 2025. Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano Pedro Klamar Fuik hateten, entrega armas tipu tolu ba instituisaun F-FDTL ne'e atu kompleta orgánika estrutura kombate nian. No armamentu sira-ne'e hotu hola parte iha orsamentu tinan 2023 nian, tuir lei programasaun militár nian. Ita-boot sira asiste cerimónia de entrega de armas, ohin ita entrega arma tipu tolu, Minimi ou M249, metralhadora ligeira, atu kompleta orgánika estrutura kombate nian. Depois, ita mós entrega M60, metralhadora pesada, semi-pesada ona. M60 ne'e, nia funsaun hanesan ohin ha'u hatete, atu defende ita-nia pozisaun defensiva ruma, hanesan baze, ou atu bele mós destrói inimigu nia pozisaun defensiva ruma, liuliu kuandu sira tama mai ita-nia rai, hela iha fatin ruma, abrigu, entaun ita haruka ita-nia ekipa de rekoñesimentu bele bá ho metralhadora pesada para sunu abrigu. I depois, ita mós entrega pistola Glock balun, munisoens ne'ebé mak mai, i armamentu hirak ne'e hotu halo parte iha kompra ne'ebé maka ita halo iha tinan 2023, tuir lei programasaun militár. Tantu orsamentu ne'e mai husi lei de programasaun militár. Agora, iha parte seluk, ita mós entrega, entrega la, ita halo espozisaun ba públiku, katak a partir de tinan ida-ne'e, ita komesa konstrui ona ita-nia baze militár. Baze militár kompostu husi komponente rua, ida kuartél i ida rezidénsia. Rezidénsia ba militár sira ne'ebé maka destaka iha baze ne'e, sira ho sira-nia família bele hela bá, i kuartél hanesan sira-nia servisu fatin. I baze ne'e iha kategoria saida? Baze ne'e iha kategoria nível de kompañia. Nível de kompañia signifika katak ita-nia forsa, kuandu ita konstitui batallaun, brigada, iha batallaun ita sei iha nível de kompañias ne'ebé maka ita projeta ba iha postus tátikus. Ita iha ona postus tátikus, maibé ita presiza konstrui baze operasionál nível kompañia nian, para kuandu forsa sira bá vizita tiha postu tátiku, halo tiha, kumpre tiha sira-nia misaun, sira fila mai iha sira-nia família iha kompañia, sira fila mai iha baze kompañia nian para bele halo rekonsiliasaun da forsa. I depois, husi baze da kompañia ne'e, ita sei dezenvolve, husi konseitu master plan ne'e rasik, ba baze batallaun i baze brigada. Hanesan ne'e, nível ne'e aplika ba hotu iha komponente tolu. Komponente terrestre, komponente navál, komponente aéreu. Hanesan ita-boot sira hatene katak orsamentu ne'ebé maka atribuídu ba Forsas Armadas, ho Ministério da Defesa, hamutuk 45 milhões, tinan ida-ne'e. Ida-ne'e orsamentu de sustentasaun ba organizasaun Ministério da Defesa, Forsas Armadas ou estrutura ne'ebé maka relevante iha Ministério da Defesa mós. Agora, para atu bele halo kompras, konstrusaun, meius, rekursus estratéjikus ne'e presiza fundu rasik. I fundu ne'e mai husi Gabinete Primeiru-Ministru, husi Ministério das Finanças, kuandu iha ona konkordánsia, sira maka tau osan através de Fundu de Infraestruturas. Entretantu, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, afirma, Ho armamentu hirak ne'ebé governu liuhusi Ministériu Defeza aloka ba iha F-FDTL, ne'e tuir duni ministru nia kompromisu de onra. Ba atu importante ida-ne'e, ha'u sente katak señór ministru buka hala'o daudaun ninia objetivus lubuk ida ne'ebé nia estabelese kuandu mai simu knaar hanesan Ministériu Defeza. Ita husi órgaun sira, subalternu sira ne'ebé depende Ministériu Defeza, ho Forsas Armadas, ita-boot sira-nia kooperasaun, kolaborasaun, ita bele hala'o servisu daudaun ida hodi kumpre ita-nia palavra de ordem, ita iha ona tempu para moderniza no profisionaliza ita-nia Forsas Armadas, iha ninia idade ba 20 tal anos de ezisténsia iha Timor-Leste. Ne'ebé ha'u hanoin bibi, ho saudasaun espesiál ba inisiativa sira-ne'e hotu, ita fiar metin katak ita sei bele hala'o buat ne'e, apezar de ita-nia implementasaun objetivu estratéjiku Ministru Defeza, ita seidauk implementa porsentu ne'ebé boot, maibé ha'u sente katak iha ona dalan seguru, dalan pasu ne'ebé metin. O importante ne'e ita la'o, depois ita halai. Ne'ebé ha'u hanoin agradesimentu barak ba señór ministru, ida-ne'e mak ita-boot ninia kompromisu de onra, i la basta ita halo kompromisu de'it, halo promesa de juramentu, mas ita tenke aplika iha prátika. Ida-ne'e mak ha'u hatete ha'u-nia mensajen sublime em primeiro lugar. Segundu, ha'u hakarak hatete liu ba Forsas Armadas sira, liuhusi Xefe Estadu Maiór, Estadu Maiór, to'o sélula sira hotu Estadu Maiór nian, to'o komandante komponente operasionais, unidade sira, katak governu investe daudaun ona iha forsa ne'e, ne'ebé ita husu ne'e husu prátika, husu ho servisu, loroloron nian, la'ós ita husu, tanba ita husu de'it. Ne'e baibain ha'u hatete dehan katak ita hatene husu, hatene simu, hatene foti, hatene hatudu. Ne'ebé sasán sira-ne'e ita uza para benefísiu instituisaun, uza para serve instituisaun, uza para serve Estadu. Ida-ne'e mak importante, ne'ebé atu kilat fali ka, atu uma fali ka, atu bee fali ka, atu materiál esperiente sira ka, ekipamentu ita hatene uza. Para labele monu iha sala ida de esvanzamentu. Esvanzamentu. Avaliasaun ba ita ne'e la'ós señór ministru de'it mak halo. Ne'e kuaze podér polítiku tomak, Estadu tomak, sosiedade sivíl, entidade sira ne'ebé relevante, ho populasaun hotu, sira haree halo avaliasaun ba ita. Tanba ita iha perante mundu ida, mundu ida ne'ebé dezenvolvidu teknolojikamente, ne'ebé até ita-nia privasidade de'it mós dala ruma ema bele hatene halo avaliasaun. Tanba ne'e mak ha'u ezije ba para bom komportamentu, bom dezempeñu. Ha'u hatete fila-fila ona ha'u-nia esperiénsia prátika sira ne'ebé ha'u hatete ona. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.